Praise the Lord. Ngayong gabi sa ato tanan. Amen. Dalayo na atong buhit na Ginoo no sa atong panibawon karon na gabi na no sa atong pagsunod magatindog ta o ampong kita ayon sa pagwala sa presensya sa walang espiritu. Muli yung babahaya ya sikaya sa tihan ya sikaya siya o la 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 ya sikaya siya haya haya babahaya ya sikaya andar ya sikaya siya la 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 ya sikaya sa Lord, salamat Ginoo, amahan ang mga nasa langit sa iyong mga ayo, Lord God, sa among mga kinabuhi, Lord God, Lord, sa mga adlaw Ginoo, ngayon mong pinaprovide, Lord, ang puso mong gabas mo Ginoo, Lord God, Lord, ngayong gabi una, Lord God, amo ka, Lord, gabayaw Ginoo, Lord God, himayaon sa among mga kinabuhi, Lord God, kay ikaw lang po Diyos, Lord God, ang angayan, Ginoo, ang dawat, Ginoo, sa among mga pag-awit, Lord God, Lord, Ginoo, Lord, kay ikaw, O Diyos, sa mga lingong, Lord God, sa among katumaan, kalugabiuna, Lord God, Lord, salamat po, Lord God, kay ikaw po, Lord, mag-protect, Ginoo, sa mga kalisunan na padulong ka ng Ginoo, Lord God, Lord, tonight, Father, ikaw, Ginoo, magalingkod sa trono, sa among mga kasing-kasing, walang laing mahimaya, O Diyos, kundi ikaw lang, Ginoo, sa Kristo na among maluluwas. Dito na, Lord, ang pinaapo, in Jesus' mighty name, Amen. Amen. Today, atong awitan na atong Diyos. For His goodness
Hallelujah, mayong gabi sa tanan. Amen. Ang mayong gabi po sa atong mga viewers sa atong Facebook Live tonight. So mag-aatong kita sa atong mga regular announcement, mga kaisunan. Magpapadayon hapon na ato ang midweek service sa matang Wednesday na sa mga kaisunan o magasugod na siya o 6:30 sa gabi. So, among kina-invite ang atong mga kaisunan to come enjoy sa atong balay ang kuanan sa
tuon sa pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo mao man kini ang pagkaon sa atong espirituhanong butang. Amen. O ana po tayo prayer meeting o matag Friday na siya mga kaigsuunan o karon na siya na gabi. Magasugod gihapon na siya o 6:30 sa gabi. So kung naamay mga prayer request, prayer concern, pwede na ito itap ang atong dear Pastor Cynthia Barzales or pwede po mo mag-chat sa atong group chat kung hindi kayo na siya personal o kanang private matter. So, para maakuan ko na siya sa ato ang mga kalisuunan sa ato mga personal prayer. Hallelujah. And anaapon tayo Sunday morning service mga kalisuunan. O, magasugod na siya o alas 9 sa buntag. So, among ginahawag ang tanan sa pagato sa atong balay ang kuanan no kanang come early diri sa atong balay ang kuanan kay mas maayo jud na magasugod kita na naa ang pagdayeg ang atong pagpasalamat diha sa atong kulit na Ginoo. And anaapon tayo Sunday evening online service mga kaigsuunan. Mag-connect lang kita sa atong headquarters sa Toronto, Canada. Pwede po ito mag-direct sa YouTube channel sa atong headquarters. I-type lang ang enfgc.org mga kaigsuunan. So dito makita na to ang mga latest broadcast sa atong headquarters or pwede po mo mag-update sa atong group chat kay ginasend lang na dito mga kaigsuunan ang link. And anaapon ni ay YouTube channel mga kaisuunan diri sa ENFGC Davao. I-type lang ninyo no ENFGC Davao. So kung wala pa mo nakasubscribe sa ato ang YouTube channel, no, pwede mo mag-subscribe, no, i-click lang ninyo katong notification bell para ma-update kita no sa kanang latest live stream sa ato ang simbahan. So, maura ka to mga kaigsuunan. And ala po tayo daily prayer mga kaigsuunan ay bilid na natin mga matag adlaw na pag-ampo diha sa atong buhi na Diyos. So, kung gusto ninyo mag-join sa atong headquarters for daily prayer, magasugod na siya o alas 7 sa gabi dari mga kaigsuunan. So, keep lang ihapon to update sa atong group chat no mga kaigsuunan. And for our additional announcement mga kaigsuunan, on October 19 will be our believers retreat mga kaigsuunan. And on October 22 will be our international convention mga kaigsuunan. So if you are interested for more inquiries ani mga kaigsuunan, pwede ninyo itap ang atong dear Pastor Cynthia Barzales or pwede po ninyo matap ang atong Sister in Christ, no, Sister Chantal Grace Cabuan for more details and inquiry ani na upcoming events na to on October po mga kaigsuunan. So maura to ang atong mga announcement mga kaigsuunan. So karong gabi mauman niya ato ang prayer meeting, atong corporate prayer mga kaigsuunan. So ako ang ginatawag ang atong blessed and favored Sister in Christ, Chantal Grace Cabuan para sa pag-lead. Ato siyang pagpalakpakan. Amen. Praise God. Once again, maayong gabi sa ato ang tanan. O maayong gabi po sa mga nag-watch online. So, since it is our Friday prayer meeting, no, mag-ato kita sa ato ang mga places na kung asa makafocus ka sa ato pag-ampo diya sa ato ang huli na Diyos. And let us include no, sa ato ang prayer items karong gabi ang ato ang maabutay na retreat for the month of October 19, 20 to 21 and for our international convention 22 to 26. No, i-include yun nato na matagad daw sa ato ang mga prayers ng church kay even sa mga delegates na mabuti, no, i-include nato sila sa ato mga prayers, especially nato ang senior pastor na wala yung mga hindrances na pagahimo ng kaaway para sa kanang preparation because that is a very big event, no? Big preparation. So, sa same time, for sure, na alun na siya yung mga ginaandam po ng mga tactics, mga plans niya. So, let's pray for that yun na ang Ginoo yun, ang kanang plano sa Ginoo yun, ang kanang maduogan ang mga panahon. So, amen. Sige, let us pray. And let us go to places na asa ta makafocus o po. Hallelujah.
O siya karababaya karada shararasi karababaya. O halalala karababaya karada shararasi karababaya karada shararasi. Halalala karababaya karada shararasi. Heavenly Father, O God, Lord, we welcome you, Lord God, tonight, Father, O God, karababaya karada shararasi. Halalala karababaya karada shararasi. We welcome you, Holy Spirit, karababaya karada shararasi. Halalala karababaya karada shararasi. Lord, we lift your name on high, Father, O God, and Lord, we declare, Father, O God, sa mga labi, Father, O God, that you are the King of Kings, Lord God, that you are the Lord of Lords, Father, O God, sa among kinabuhi, O Diyos, no Lord, wala na dyan mas mula po pariha kanimo, O Diyos, karababaya karada shararasi, karababaya karada shararasi, Lord, we declare, Father, O God, even we claim, Father, O God, and apart from you, Lord God, we are nothing, Father, God, karababaya karada shararasi, karababaya, Lord, this evening, Father, O God, hallelujah, siya karababaya karada shararasi, we acknowledge, Father, O God, your presence, Father, O God, and Lord, among ginadayin, Father, O God, yung ngalan, O Diyos, and Lord, we declare, Father, O God, karababaya karada shararasi, that Lord, without the shedding of your blood, Jesus, wala should be salvation, Father, O God, na madawat, O Diyos, and Lord, we thank you, Lord God, that out of your great love, Lord God, and out of your grace, Father, O God, kami, Father, O God, na luwas, ginong nakadawat, Lord God, ka ng eternal life, Father God, karababaya kararasi, karababaya nakadawat na yung salvation, Father, O God, because of your great love, Father, O God, karababaya karada shararasi, karababaya karada shararasi, and Lord, tonight, Father, God, as we hallow your name, Father God, Lord, anoint our lips, Father, O God, remind us, Father, O God, sa mga persons, ginong na dapat nang we-up, Lord God, sa mga prayer items, Father God, Lord, remind us, Father, O God, karababaya karada shararasi, karababaya, Lord, be with us, Father, O God, in our prayers tonight, Father God, karababaya karada shararasi, karababaya, Lord, our Father, which art in heaven, Lord God, we hallow your name, Jesus, and we declare, Father, O God, that you are our Jehovah Shikinu, Father, O God, Lord, the Lord, our righteousness, Father. Halalala karababaya karada shararasi, Lord, we declare, Father, O God, ikaw ang ginubuhi, Father, O God, a righteous God, Father, that teaches us, Lord God, on how to walk, Ginoo, in righteousness, Lord God, kung sa ang Ginoo mong ginabuhi, na according to your will and according to your purpose, Father, O God, Lord, sa among ibuok ang kinabuhi, Lord God, sa mga adlaw, Lord God, Lord, is line, Lord God, our plans, Lord God, to yours, Father, O God, in line our minds, Lord God, to yours, Father, O God, and Lord, help us, Father, O God, to recover, Lord God, everything, Father, O God, kung saan nawala ka na, Lord, especially, Ginoo, ang among first love, diha, kanimo, O Diyos, ang among kainit, diha, kanimo, O Diyos, o karababaya karada shararasi, karababaya karada shararasi, halalala karababaya karada shararasi, Lord, teach us, Father, O God, to speak with gentleness, Father, O God, Lord, teach us, Father, God, to think, Lord God, kanagin of righteousness, Father, O God, anoint, Lord God, our thoughts, Father, O God, na wala bibisan, kung sa Ginoo, ng mga di maayo, Lord God, na mag-input, Lord God, sa among mind, Father, O God, karababaya karada shararasi, that Lord, all the righteous things lamang Ginoo nga mumuuna-unaan, Father, O God, even, Lord God, the way we speak, Father, O God, the way we act, Father, O God, sa Lord, sa tibok aspect, Lord God, sa among kinabuhi, O Diyos, makita, Lord God, ang imong righteousness, Father, O God, o karababaya karada shararasi, karababaya karada shararasi, even we declare, Father, O God, that you are our Jehovah Makadesh, Father, O God, the Lord who sanctifies us from all our unrighteousness, Father, God, Lord, tonight, Ginoo, igapangayon kami, Lord God, o kapasaytuan, Lord God, sa mga sala, Lord God, na mong nahimo, Lord God, even through speaking, Lord God, even sa mong action, Lord God, Lord, sa mga butang, Ginoo, nga insensitive, Ginoo, nga nakasakit, kaya kanimo, Lord God, nakasakit, sa mga katao, Father God, o siya karababaya karada sharada si Lord, hallelujah, forgive us, Father, O God, unahan ni butang, Lord God, nga nahimo, Lord God, na wala na mo napakayuan, Lord God, sa pasaymuan, Father, O God, karababaya karada sharada si Lord, sanctify us, Father, O God, karababaya karada sharada si Lord, before we draw nearer to your presence right now, Father, O God, ikaw, Ginoo, magahinlo ka na, Lord God, from head to toe, Father, O God, so that, Father, O God, we can go closer, Lord God, into your presence, Father, O God, karababaya karada sharada si oh, halalala karababaya karada sharada si Lord, sanctify, Lord God, our thoughts, Father, O God, hallelujah, karababaya karada sharada si Holy Spirit, ito kanunay, O Diyos, ang mag-remind ka na, Father, O God, sa matag-adlaw, Ginoo, sa paglakaw, Father, O God, Lord God, ng inabuhi, Lord God, na according, Lord God, aning kalibutan, O Diyos, o siya karababaya karada shararasi, karababaya karada shararasi, karababaya karada shararasi, o karada siya karababaya karada shararasi, Lord, we declare, Father God, in our life, Lord God, that you are our Jehovah Shammah, Lord God, that we, Lord, you are only ang kanagnaang kanunay ka na, O Diyos, na nag-uban, Father God, Lord, we thank you, Father, O God, na wala ka nagkulang, Father, O God, ka na, O Diyos, hallelujah, siya karababaya karada shararasi, Lord, thank you, Father God, for always being there with us, Father God, sa mga panahon, Ginoo, na namin mga pagsulay na ginatubang, Lord God, sa mga panahon, Father God, na
namin mga trials, Lord God, mga obstacles, Father God. Lord, we thank you, Father oh God, that you are true, Lord God, to your promises, Father oh God. Dagan salamat po, Diyos, sa pupusa imong isaad ka na mo, O Diyos. Imuha ginahata ka na, O Lord God. Imong ginapakita ka na, O Lord God, at imong milagros, O Lord God. Karababaya ka na na siya, rarasi. O karababaya ka na na siya, rarasi. Karababaya ka na na siya, rarasi. Lord, thank you so much, Father oh God, for not leaving us, Lord God, in the midst of storm, Father oh God. Thank you, Father oh God, for not leaving us, Lord God, in the midst, Father oh God, na naalis ang down moments, Father God. Dagang salamat po, Diyos, yung mga pulo, Lord God, that always remind us, Father God, that you will never leave us nor forsake us, Father God. O siya, karababaya ka na na siya, rarasi. Karababaya ka na na siya, rarasi. O karababaya ka na na siya, rarasi. Lord, we thank you, Father oh God, that you are the God of peace, Father oh God, that always remind us, Father oh God, na kahingin mo magaduho, diyan kalimo, Diyos, na wala ni angay, Lord God, di kabala ka, Lord God. Lord, take away all our worries, Father oh God. Take away, Father God, the things, Lord God, that cause us worry, Lord God, that gives us anxiety, Father oh God, that gives us depression, Father God, in the name of Jesus, especially, Father oh God, sa mga kabataan, O Diyos. Lord, in the name of Jesus, Lord, ikaw, Father God, mag-a-incline, Lord God, silang unang-una, Lord God, diha kanimo, Father God, in the name of Jesus, Lord. Ikaw, Father God, na mag-atabang diha sila, Lord God, na matanggal, Lord God, ang ilang mga worries, Father God, even sa mga ginikanan, Father God, in the name of Jesus, na Lord, ikaw, Father God, na maghahatag o kalinaw ka na, Lord God, ayaw tumuti ang kaaway, Lord God, na mag-a-instill, Lord God, na mag-a-inflict, Lord God, ng mga negative thoughts ka na, O Diyos, in the name of Jesus, Lord, bless our mind, Father God, bless our thoughts, Lord God, the way we think, Lord God, ikaw mag-transform ni Father, O God, ikaw mag-hilo ni Father God, in the name of Jesus, o siya karababaya ka na siya, rarasi, karababaya ka na siya, rarasi, karababaya ka na siya, rarasi, Lord, tanggala, Father God, ang mga butang, Lord God, na nag-poison sa nauna, Lord God, na naghahatang, Lord God, nag-uul ka na mo, in the name of Jesus, o siya karababaya ka na siya, rarasi, karababaya ka na siya, rarasi, o lalalala, karababaya ka na siya, rarasi, karababaya ka na siya, rarasi, Lord, we declare, Father, O God, that you are our Jehovah, Lord God, you are our great physician, Lord God, you are our great healer, Father God, in the name of Jesus, Lord, we pray right now, Father God, kung naman may mga kaisuunan, Father God, that asking, Lord God, for healing, Lord, extend your hands upon them, Father God, and we pray for healing right now, Lord God, diha sa ilang kinabuhi, O Diyos, Lord, healing, Lord God, physically, Lord God, healing, Lord God, mentally, Father, O God, healing, Lord God, emotionally, Father God, above all, Lord God, healing, Lord God, spiritually, Father God, in the name of Jesus, O siya karababaya ka na siya, Lord, touch their hearts, Father, O God, touch their bodies, Lord God, kung sa kaparte, Lord God, ang nasa their body, Lord God, in the name of Jesus, heal them right now, in the name of Jesus, even, Lord God, kay Sister Karin, Father, O God, Lord, we pray, Lord God, sa iyang fast recovery, Lord God, sa iyang operation, in the name of Jesus, God, Lord, ikaw, Father God, maghahatang, Lord God, o ka na ganing restoration, Lord God, sa iyang body, Lord God, na maka-recover siya dayon, Lord God, in the name of Jesus. Even, Father God, sa kanagaling pain, Lord God, iyang ginabati, Lord God, pinaagi, Lord God, sa operation, Lord God, Lord, in the name of Jesus, I pray, Lord God, na maayo, Lord God, ang samat, Lord God, in the name of Jesus, even kay baby, Lord God, hallelujah, siya, karababaya, karada siya, na si Lord, kay baby Kester, Lord God, we pray, Father God, ikaw, Ginoo, maghahatang, Lord God, o complete healing, Lord God, kay baby Kester, Father God, in the name of Jesus, the Lord, na siya, Lord God, magkaroon, Lord God, Lord God, ang abundant supply, Father God, sa milk, Lord God, even kay Karen, Father God, in the name of Jesus, Lord, ikaw, Father God, ang padayong Ginoo, maghahatag, Lord God, Lord God, ang restoration, Lord God, silang physical kalawas, Lord God, good health and strength, Lord God, even kay Arvin, Father God, in the name of Jesus, o siya, karababaya, karada siya, rarasi, karababaya, karada siya, rarasi, o halalaya, karababaya, karada siya, rarasi, Lord, even, Father God, I pray, Lord God, for Brother Shiwin, Lord God, the Lord, ikaw, Ginoo, maghahatag siya, Lord God, o ka ng complete, Lord God, ang ayuhan, Lord God, diya siyang liver, Lord God, diya siyang sugar, in the name of Jesus, Lord, ikaw, Father, O God, ang mag-review, Father, O God, sa kung sa man, Ginoo, mga negative results sa laboratories, in the name of Jesus, Lord, we rebuke it in the name of Jesus, na walay gawong ang yawa, Father, O God, na hatang, Lord God, sakit, Lord God, diya sa iyang physically, Father, O God, in the name of Jesus, even kay nanay, tatay, Father, O God, in the name of Jesus, Lord, kay nanay, Lord God, the Lord, ikaw mag-review, Lord God, sa iyang eyesight, Lord God, in the name of Jesus, the Lord, Lord God, mga doubt, ang kakalak, Lord God, diya sa iyang vision, Lord God, sa iyang vision, Lord God, in the name of Jesus, Lord, I pray, Father, O God, ikaw, Ginoo, maghahatag, Father, O God, O God, ng energy, Lord God, restoration sa among pastora, Father, O God, even, Lord God, every time, Lord God, na magbiyahe siya sa ubalita, Lord, we pray, Father God, ikaw, Ginoo, mag-move, Lord God, mag-guide sila, Father God, in the name of
Wala ikaw humagyawa, Lord God, to destroy, Lord God, the physical body, Lord God, the health, the mind, Lord God, above all the spiritual, Lord God, sa among kinabuhi sa mga pastora, O Diyos, o nga nababaya ka na siya, rasi, o lalala ka nababaya ka na siya, rasi, ka nababaya ka na siya, rasi, even, Father God, kay Angel Chito, Lord God, Lord, we pray, Lord God, for your good health and strength, Lord God, be upon him, Father God, in the name of Jesus, o siya ka nababaya ka na siya, rasi, ka nababaya ka na siya, rasi, Lord, even, Lord God, and it's up to you, Father God, ang one tate, Lord God, tate, Ernest, Lord God, the Lord, bless him, Father, O God, with good health, Lord God, bless him, Father, O God, ikaw kanunay, ikaw maghahatag, Lord God, o kahit panlawas, kanunay, kay tatay, Lord God, even sa ako, brother, Lord God, kay Kuya Ryan, Lord God, and Lord, ikaw mag-review silang health, Father God, in the name of Jesus, Lord God, na sa unique acid, Lord God, na may mong normalize na, Lord God, sa creatinine, sa akong tatay, Father God, in the name of Jesus, hallelujah, siya karababaya ka na siya, na sa iyang sugar, Father God, Lord, I lift him up, diha ka ni mo, Lord God, I surrender them, diha ka ni mo, O Diyos, and I pray, Father God, ikaw, ikaw, magabago, Lord God, na silang physical kalawas, Lord God, mag-aayos, Father God, silang physical kalawas, Lord God, because, Lord, you are our Jehovah, Rufi, Lord God, you are our great physician, Father God, in the name of Jesus, karababaya ka na siya, rasi, o karababaya ka na siya, rasi, karababaya, Lord, we declare, Father God, that you are our Jehovah Jireh, Lord God, Lord, you are our great provider, Father God, in the name of Jesus, Shakarababaya Karadashara, Sikarababaya, Lord, we declare, Father God, na wala'y membro, Lord God, din sa NFGC Bangka, Lord God, na nagkalisod financially in the name of Jesus, hallelujah. Lord, ikaw Ginoo, pagkatanggal, Lord God, ka na ganit, mentality, Lord God, sa poverty, Lord God, ka na mo, O Diyos, in the name of Jesus, O Shakarababaya Karadashara, Sikarababaya Karadashara, Lord, we pray, Lord God, for bountiful blessings, Lord God, we pray for abundance, Father God, Lord, we pray, Lord God, that the year of conquest, Lord God, we will conquer everything, Lord God, even the financial part, Lord God, in the name of Jesus, Lord, we pray breakthrough, Father, Lord God, in the name of Jesus, na Lord, ay mga anak, Lord God, this NFGC, Lord God, kagayon, Lord God, na mulang po, Lord God, na ma-expand, Lord God, na mag-grow, Lord God, sa mga financial na bahay, Father, Lord God, so that we can able to share, Lord God, our blessings to others, Father God, in the name of Jesus, kung siya karababaya, karadasya, na Lord, ikaw mag-provide, Lord God, sa mga allowances, Lord God, sa mga kabataan, Father, Lord God, Lord, sa among mga bills, Father God, Lord, ikaw Ginoo, magapadayon, magahatag, Lord God, o sources of income, Ginoo, nga magatubo, Father, Lord God, so that we can able to pay, Lord God, our responsibilities, Father, Lord God, even, Father, Lord God, promotion, Lord God, sa naay mga trabaho sa offices, Lord God, o siya karababaya, karadasya, na Lord, we pray, Lord God, ikaw magapadala, o dagan niya, customer, Lord God, sa naay mga negosyo, Father God, in the name of Jesus, o siya karababaya, karadasya, karababaya, karadasya, o lalala, karababaya, karadasya, Lord, continue, Father, O God, ikaw padayon, O Diyos, maghahatag, Father, O God, o langit ko niya kaalang, Lord God, on how we expand, Lord God, the blessing, dinongay mong ipiyal ka na mo, Lord God, on how to use, Father, O God, the finances, Lord God, dinong ipiyal ka na mo, Father God, Lord, teach us, Lord God, to use it, Lord God, kalaganin properly, Lord God, with management, Father, O God, karababaya, karadasya, o lalala, karababaya, karadasya, Lord, even teach us, Lord God, to give to you, Lord God, what is due to you, Father, O God, even, Lord God, sa among church land and building, Father, O God, na Lord, ikaw Ginoo, magapadayon, na mag-provide, Father, O God, karababaya, karadasya, sa among gina-raise nga fund, Father, O God, in the name of Jesus, and Lord, we believe, Lord God, that you will provide it, Lord God, in the name of Jesus, o siya karababaya, karadasya, karababaya, karadasya, Lord, provide us, Lord God, a land, Lord God, kung asa kami, Lord God, makatungkol, Lord God, sa imong simbahan, O Diyos. Ikaw, Ginoo, maghahatag o provision, Father, O God, nothing is impossible diha kami mo, Lord God. Bisag kung sa pamanakad akong amount, ang among erase, Father, O God, we believe, Father, O God, we believe in you, Father, O God, and Lord, ikaw, Ginoo, magatampo ni Lord God, magatampo ani, Father, O God, in the name of Jesus. O siya karababaya, karadasya, rasi, karababaya, karadasya, rasi, o karadasya, rasi, karababaya, karadasya, rasi, karababaya, Lord, we believe and we declare, Lord God, that you are our Jehovah, we, Lord God, our shepherd, Father, O God, Lord, we pray, Father, O God, ikaw magapadayon, Father, O God, magabira ka na mo, balik siya, kanimo, O Diyos, Lord, ayaw tumuti ang kaaway, Lord God, na kami, Ginoo, mamove now, Lord God, karababaya, karadasya, rasi, Lord, do not allow the enemy, Father, O God, to inflict, Lord God, even sa amo, Lord God, emotionally, Father, O God, karababaya, karadasya, rasi, Lord, we pray, Ginoo, kung naman yung mga nagsuuna, Lord God, na nakabattle dryness, Father, O God, Lord, fill this cup, Father, O God, fill their cup, Lord God, na mabati nila, Ginoo, ang kauhaw, Lord God, sa imong presensya, Father God, kung siya karababaya, karadasya,
babayang karada shararasi. Oh, la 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 babayang karada shararas, Lord, as we pray to you right now, Lord God, anoint our lips, Father, oh God. Oh, shakarababayang karada shararasi, karababayang karada shararas, Lord. We declare, Father, oh God, ikaw ang Jehovah, this Lord God, our banner, Father God, Lord, in the name of Jesus. Satan has nothing to do with us, Father God, because Lord, Satan is under our feet in the name of Jesus. Lord, we live a victorious life, Father God, in the name of Jesus. O shakarababayang karadashararasi, Satan is already defeated in the name of Jesus. O shakarababayang karadashararasi, karababayang karadashararasi, Lord, teach us, Lord God, on how to overcome, Lord God, poverty, Lord God. Teach us, Lord God, on how to overcome our fear, Lord God. Teach us, Lord God, on how to overcome, Lord God, the spirit of fear, Lord God. Teach us, Lord God, on how to overcome, Father God, tanan, Ginoo, nga mga pasulay na mong yatubang, Lord God. Because, Lord, you are our Jehovah Nisi, Father God. Usha karababayang karababayang karadashararasi, karababayang karadashararasi, that, Lord, we will not focus on bystander, Lord God, but, Lord, we will focus on our faith, Lord God. We will focus on you, Father, oh God. Physically, Ginoo, kung usama na mo nakita, Ginoo, ang mga problema, Lord, by faith, Lord God, ikaw, Ginoo, magahatag ka na, Lord God. Ulangin ko niya kalan, Lord God, on how to overcome, Lord God, all these obstacles, Father God, all these circumstances, Father God, in the name of Jesus. Karababayang karadashararasi, Lord, all things, Lord God, is possible, diha kanimo, O Diyos. Usha karababayang karadashararasi, karababayang karadashararasi, right now, Father God, we believe, Father God, bisan usama na Ginoo, ang ginatubang Ginoo sa mga kaisuonan right now, Lord God, usama na ilang giampo, Father God. Lord, ikaw, Father God, ang magaubad ka na mo, O Diyos. Ikaw, Father God, ang magahatag ka na mo, Lord God, of faith, Lord God, that we can able to stand, Lord God, in the midst of our storm, Father God. That, Lord, we will be David, Lord God, in front of our Goliaths, Father God, in the name of Jesus, in the name of Jesus, hallelujah. Usha karababayang karadashararasi, Lord, we continue to pray, Lord God, thy kingdom come, thy will be done. Let us continue to pray for ourselves. Let us pray for our family, for our church. Let us pray for our headquarters, especially for Professor Samuel Dong for his family. And let us pray for Anita, even for our upcoming convention and retreat. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Shakarababayang karadashararasi. Oh, hallelujah. Karababayang karadashararasi, karadashararasi, Lord. Tonight, Father God, as we continue, Father God, to pray, Lord God, thy kingdom come, thy will be done, Father God. Lord, listen to our prayers, Father God. Hear our cries, Father God. Hear our prayers, Father God. As we pray, diha kanimo, O Diyos, personally, Father God. Lord, ang tinataas, diha kanimo, O Diyos. Ang ako kagalingon, Father God, thy kingdom come, thy will be done, Father God, sa akong kinabuhi, Father God. Lord, I humble down myself before you, Father God, and I declare, God, apart from you, Father God, I can do nothing, Father God. Lord, apart from you, Lord God, I am weak, Lord God, because, Lord, ikaw lamang ang naghatag ka na, Lord God, of strength, Father God. My strength comes from you, Father God. And Lord, tonight, Father God, I pray, Father God, I continue praying, Father God, ikaw pag Ginoo, maghahatag, Lord God, ugusog ka, baskog ka na ako, Father God, as you continue to use me in ministry, Father God. Usha karababayang karadashararasi, Lord, I ask, Lord God, for heavenly knowledge and wisdom, Father God, nga padayon ni mo, Lord God, nga i-grant, Lord God, nga i-bless, Lord God, nga i-impart pa ka na ako, O Diyos, hallelujah. Usha karababayang karadashararasi, I believe, Father God, nga daghan pa ko nga butang, Lord God, nga makunan, Lord God, nga kalimo, O Diyos. Lord, I pray, Father God, ikaw Ginoo maghahatag ka na kung kauha, Lord God, diha sa mong presensya, Lord God, kauha, Lord God, sa mong devotion, diha kalimo, O Diyos. Kauha, Lord God, sa akong mga pag-awko, Lord God, karababayang karadashararasi, Lord God, nalaw the enemy, Father God, nga maghahatag, Lord God, Lord God, ang isang usang mapagsulay dito, makalayo ko diha kalimo, O Diyos. Kung karababayang karadashararasi, Lord, thy kingdom come, thy will be done, Lord God, even sa akong family, Lord God, can share with, Lord God, in the name of Jesus. Usha karababayang karadashararasi, karababayang karadashararasi, Lord, I pray, Father God, that as you continue, Father God, to surrender, Lord God, as you continue, Lord God, na mapagamit niya kanimo, Lord, ikaw Ginoo maghahatag, Lord God, siya, Lord God, huwag ka ng good health and strength, Father God, Lord, ikaw maghahatag, Lord God, mentally, Father God, niya na, kanunay, Lord God, ang pagsalig niya kanimo, Lord God, spiritually, Lord God, niya na, kanunay, Lord God, ang iyang buong niya kanimo, O Diyos. Usha karababayang karadashararasi, Lord, help us, Father, O God, to raise our children, Lord God, according to your will and according to your ways, Father God. Usha karababayang karadashararasi, Lord, I lift up to you, Lord God, my kids, Father, O God, to share with Paul, Lord God, even to Stephanie, Lord God, that Lord, ikaw Ginoo maghahatag niya sa ila Ginoo, ug langit ko niya
kaalam, Father, O God, from head to toe, Lord God. Ikaw, Ginoo, mag-guide sila, Lord God. Ikaw, Ginoo, Father, O God, mag-protect niya sa ilahan, Father God. Hallelujah, siya karababaya karada siya na si Lord. Cover them with your most precious blood, Father God. Whether they are near or far, Father God, in the name of Jesus. In the name of Jesus, hallelujah, siya karababaya karada siya na si karababaya karada siya na si Lord. Protect them, Father, O God, from sin and unseen things, Father, O God, yung mga schemes sa kaaway, Father, O God. Kung siya karababaya karada siya na si that, Lord, ang ilang mga mata, Lord God, ikaw mag-aapi, Lord God, ang makita nila, Ginoo, ang mga butang, Ginoo, nga dili ba ka maayo diya sa ilang, Father God. Open their spiritual ears, Father God, so that they can able to hear your voice, Father God, in the name of Jesus. Lord, ikaw, Ginoo, hindi magagamit sila mga bata, Lord God, to speak gentleness, Father God, nga wala isang usap, Father God, nga pagagamito ng kaaway, Lord God, even sila physical na lawas, in the name of Jesus. Usa ka na babaya ka na siya na sa Lord. I pray, Lord God, na imong covering, Lord God, the hedge of protection be upon my family, Father God, even kay Ate Love, Lord God, good health and strength, Father God, na Lord, ikaw mag-bless sa iyang kinabuhi, O Diyos. And I pray, Lord God, kay Vince, iyang pag-study, Lord God, sa IELTS, Father God. Lord, I pray, Lord God, whatever your purpose, niya kaniya, Lord God, ikaw, Ginoo, makuman niya sa iyang kinabuhi, O Diyos. And I believe, Father God, ikaw, Ginoo, maghahatag pa niya sa Lord God, of heavenly knowledge and wisdom, Lord God, as she continue, Father God, sa pag-review, Lord God, niya sa iyang IELTS, Father God. In the name of Jesus, hallelujah. Usya karababaya karada siya na si even with family, Lord God, sa antike, Lord God, the kingdom come, the will be done, Lord God, sa po ang nanay, Lord God, sa po ang tatay, Father God, even sa po mama, Ginoo, sa po mga kay suunan, Father God, kay Junjun, Lord God, kay Kuya Ryan, Lord God, kay Dindin, o kay Angel, Father God, in the name of Jesus, Lord, I lift up to you, Lord God, all my siblings, Father God, my family, Father God, na sila, Ginoo, ikaw maghahatag, Lord God, o kaayuhan, Lord God, good health and strength, Father God, even sa po mga pag-umangkod, Father God, kung siya karababaya karada siya na si karababaya karada siya na si even sa po mga bayaw, Father God, in the name of Jesus, bless them, Father God, siya karababaya karada siya na si Lord, thy kingdom come, thy will be done, Father God, even, Lord God, here in our church, Father God. Kung siya karababaya karada siya na si Lord, akong ginataas niya, kami po, O Diyos, ang among bakal branch, Father God, karababaya karada siya na si Lord, we pray, Father God, for our pastors, Lord God, karababaya karada siya na si for our resident pastor, Ginoo, Pastor Cynthia Barsales, Lord God, kauban ni Tatay Herenias, Lord, ikaw mag-bless niya sa ila, Lord God, bind them, Lord God, in love, Lord God, bind them in unity, Father God, bind them in faithfulness, Lord God, even, Lord God, in understanding, Lord God, from each other, Father God, the Lord, ikaw magaling niya kailangan yung tatay, Lord God, even bless their life, Lord God, bless the work of their hands, Father God, and Lord God, Lord God, I pray, Lord God, kung usa man, Ginoo, ang imong giandang mapanalangin niya sa ila, Lord God, Lord, walay gamot ang yawa, Lord God, to hinder every blessing, Lord God, what is due to them, Father God, in the name of Jesus, hallelujah, siya karababaya karada siya rasi, even, Father God, kay Uncle Chito, Lord God, together with his family, Lord God, together with his kids, Lord God, even siya mga apo, Father God, in the name of Jesus, Lord, ikaw mag-bless dito sa kinabuhi, Lord God, ni Uncle Chito Manago, Lord God, even siya mga anak, Father God, that Lord, nobody can have them but you, Father God, and I pray, Lord God, victory life niya kanimo, Lord God, victorious life niya kanimo, O Diyos, I pray, Father God, na walay gahong ang yawa, Lord God, na magadaog, Lord God, sa ilang pamilya, in the name of Jesus, Lord, unite them in love, Lord God, unite them, Lord God, in loyalty, Lord God, unite them in faithfulness, Lord God, above all, Lord God, unite them in understanding, Lord God, niya kanimo, O Diyos, in the name of Jesus, O siya karababaya karada siya narasi, karada siya narasi, O karada siya narasi, Lord, we pray right now, Lord God, thy kingdom come, thy will be done, Lord God, sa kinabuhi, Lord God, even in those headquarters, Lord God, to our head pastor, Lord God, Professor Samuel Dongko, Lord God, kauban siya mga anak, Lord God, kay Reverend David, Lord God, kay Pastor Paul, Lord God, kay Brother Sam, Lord God, even kay Hadassah, Lord God, Lord, sila mga partners, Lord God, sila mga anak, Lord God, kay Mama Rose, Father God, Lord, we pray, Lord God, that you will continue to bless, Lord God, the Dongkai's family, Father God, Lord, they are a blessing to us, Father God, they are a blessing to us, Father God, and we pray, Lord God, ikaw Panginoon, magagamit niya sa ila, Lord God, ug langit mo nakaalam, Lord God, nga dagan Panginoon, nga NFGC, Ginoo, nga magtukod, Lord God, pinaagi, Lord God, nga sa ila, O Diyos, o siya karababaya karada siya, Lord, we pray, Lord God, for their good health and strength, Father God, even, Lord God, kay Professor Samuel Dongko, Lord God, the Lord, ay tubuti ang kakawan, Lord God, mag-inflict, Lord God, isang usang ang mga balatian, diha sa iya, Lord God, that Lord, sa
iya pag-serve diya kanimo, Lord God, that you will be faithful, Lord God, diya sa iya, O Diyos, as He faithful, Lord God, nga mag-serve diya kanimo, Father God, o siya karababaya karada siya na si even, Father God, sa among mga teachers, Lord God, sa MIT, Lord God, even ka Reverend DK, Lord God, hallelujah, ka Dr. DK, Father God, even, Lord God, ka Reverend Years, Lord God, Lord, we pray, Father God, even, Father God, for the preparation, Lord God, sa mga upcoming convention in the name of Jesus. Hallelujah. Siya karababaya karada siya, si karababaya karada siya, Lord. Walay kang humangyawa, Father, O God, na kundi ginumagapugong, Lord God, ini, Lord God, sa mga panalangin, imong giandam, Lord God, sa mga preparation, Lord God, naghihiwo sa imong mga anak, O Diyos, in the name of Jesus. Right now, Father God, among ginaangko, Lord God, ang good weather condition ka na nga adlaw, Lord God, sa October. Ikaw, Father God, na maghahatag o langit mo niya kaalam ka na mo, Lord God, sa mga host, Father God, on how to ka nang handle everything, Lord God, on how, Father God, to materialize everything, Father God, in the name of Jesus. Even, Lord God, provision, Lord God, for our retreat and convention, Lord God, Lord, especially, Ginoo, sa mga kalam, Lord God, na mag-a-attend diana in the name of Jesus. Lord, we pray, Father God, na wala yung mga hindrances, Father God, na may tabo, Lord God, aron magapugong, Ginoo, ang mga tao, Lord God, na mag-a-attend, Lord God, in the name of Jesus. Lord, prepare our hearts right now, Father God. Prepare our minds, Father God. Lord, ikaw maghahatag ng excitement ka namo, Father God. Ikaw maghahatag, Lord God, kung talagang excitement ka namo sa pag-attend, Lord God, in the name of Jesus. O siya karababaya karada siya, si karababaya karada siya, si Lord. Even we pray, Father God, for our leaders, Lord God, here in Bangkal branch, Father God. Lord, we pray, Lord God, for every department, you know, for children's department, Lord God, under the leadership of Sister Cindy, Lord God, Palamos, Lord. Ikaw mag-bless ka diha sa iya, Lord God, kauban sa iyang family, you know, kay Pepe, Lord God, kay Tep, kay Dudong, o kay Tiro, in the name of Jesus, Lord, sa mga bata kayang ginatudluan, Father God. O siya karababaya karada siya, si Lord, we pray, Father God, sa tanan ginong ang mga kabataan, Father God, Lord, bless their life, Father God, and we pray, Father God, na kung usa man nila mga learnings, Lord God, every Sunday school, Lord God, dili Lord God, mahimong kawang nga mulabay lamang sila mga muna-muna, Lord God, but Lord, may this seed, Lord God, will continue to penetrate in their hearts, Lord God, and it will grow, Lord God, it will bear fruit, Father God, and we pray, Father God, na kini mga kabataan, O Diyos, ikaw, Lord God, na mag-aandam diya sa iya, Lord God, na sila Ginoo, as they will be going, Lord God, the next batch of leaders, Lord God, in this church, in the name of Jesus, hallelujah. Even we pray, Lord God, for next department, Lord God, under the leadership, Lord God, of Kim Dato, Lord God. Lord, we pray din nga tanang tatay, Father God, ikaw mag-bless, Father God. Usya karababaya karada siya, si karababaya karada siya, si that, Lord. You will continue, Lord God, to bless, Lord God, our husbands, Lord God. You will continue to bless, Lord God, the men's department, Lord God, that you will continue to grow and grow, Father God, in the name of Jesus, that they will be faithfully, Lord God, pag-serve diha kanimo, O Diyos. Even, Lord God, in women's department, under the leadership of Ate Riza, Lord God, Lord, we pray, Lord God, na mga nanay, Lord God, dili lamang mahimong suga, Lord God, but Lord, we will continue, Lord God, na mag-raise, Lord God, as leaders, Lord God, mag-stand as leaders, Father God, even for, Lord God, na magpaggamit diha kanimo, Lord God, in service, Father God. O siya karababaya karada siya, si karababaya karada siya, si Lord, even you continue to pray, Father God, for music team department, Father God, under my leadership, Father, Lord, I pray, Lord God, ikaw Panginoon, magapalago ka na po, O Diyos, ka Lord, gamita, Lord God, kini mga youth, Father God, na magapaday, Lord God, na mag-serve diha kanimo, Lord, teach us, Lord God, to remain humble, Lord God, even, Lord God, teach us, Father God, to be faithful diha kanimo, Lord God, Lord, teach us, Father, O God, to be kanang keep falling in love with you, Father God, na Lord, ikaw Ginoo maghahatag sa mga kasing-kasing, Lord God, ang kanunay na kalipay, Father God, even not only, Lord God, sa among mga talents, but Lord, our faithfulness diha kanimo, O Diyos, Lord, our service diha kanimo, O Diyos, na Lord, may himo din matinud-anon, Father God, dili lamang kay sa Sunday service, but Lord, in every day, Lord God, sa among kinabuhi, Lord, I lift up to you, Lord God, and I surrender diha kanimo sa imuha, Lord God, ang music team department, Father God, that Lord, na naadil ang maturity, Lord God, na naadil ang pag-grow, Lord God, sa matag mo sa O Diyos. O siya karababaya karada siya, si karababaya karada siya, si Lord, even we pray, Father, O God, for each family members, Lord God, this NFGC, Father God, o siya karababaya karada siya, si karababaya karada siya, si Lord, we pray, Father, O God, even, Lord God, sa among board members, Lord God, kay Lynn, Father, O God, Kaliso, Lord, we pray, Lord God, for her, Lord God, kauban siyang banag, Ginoo, kay Bon, Lord God, even kay Tantan, Father, O God, Lord, bind them in love, in unity, understanding, Father, O God, bind them in faithfulness, Lord God, diha kanimo, nga Lord, ikaw magpatunga, kanunga, Lord
Lord God, diya sa ilang pamilya, O Diyos. And I pray, Father, O God, ikaw pa magagamit kay Lynn, Father, O God, sa pinasahing kabutang, Lord God. Lord, kung usa man ang mga panalangin, yung mong giatang diya sa Lord God, dilig kini, Lord God, maagaw, Lord God, sa iyawa, Father God, in the name of Jesus. Cover them, Lord God, with your most precious blood, Father, O God. Even kay Cindy, Lord God, kauban siya family, kay Pen, Father, O God, Lord, bless the Palamos family, Father, O God, in the name of Jesus. Nobody can have them but you, Father, O God, in the name of Jesus. Lord, we pray for promotion diya kay Pen, Lord God, protection kay Pen, Lord God, sa everything na pagbiyahe sa trabaho, O Diyos. And Lord, we pray, Father, O God, na sila Ginoo magatubo, Father God, sa ilang pagtulya kanimo, O Diyos. And Lord, we pray, Father, O God, I believe, Ginoo, nga dagan pa nga giandam, Ginoo, diya sa ilaha, O Diyos. And I pray, Father, O God, that this year of podcast, Lord God, you will continue to live, Lord God, a victorious life, Father God, in the name of Jesus. Even we pray for Mubla family, Ginoo, kay Kuya Dave, Lord God, kay Ate MS, kay Tia, Lord, in the name of Jesus. Bind them in love, Lord God, and understanding, Lord God. And I pray, Lord God, bountiful blessings diya sa ilaha, O Diyos. That, Lord, ikaw magapadayon, magahatag, Lord God, o kalinaw diya sa ilaha, Lord God. Ikaw magahatag, Lord God, o kalipay, Father God, as they continue, Lord God, na mapagamit diya kanimo, Diyos. Even kay Kuya Dave, Lord God, na sa iyang pagamit, sa iyang talent, Lord God, sa iyang skill diya kanimo, Diyos. Lord, bless him, Father, O God. For blessings, Lord God, sa Mupla family, O Diyos. Even, Lord God, sa Jimenez family, Lord, I surrender them diya kanimo, Lord God. Si Kuya Jonathan, Ginoo, si Ate May, Lord God, si Yani, si Lizzie, and Tanya, Lord. We pray, Lord God, for Jimenez family, Ginoo, nga magapadayon sila, Lord God, nga magpagamit diya kanimo, Lord. We pray, Lord God, nga ilang kauhaw, Lord God, diya kanimo magapadayon, Lord God. Lord, we pray, Lord God, that, Lord, ikaw magahatag silang kasing-kasing nga naa, Lord God, ang matinod-anay, Lord God, nga pag-serve diya kanimo, O Diyos, in the name of Jesus. Lord, bind them in an understanding, Father, O God, and Lord, karababaya ka na dan siya na si Lord. Even we pray, Father, O God, for the Desma family, Ginoo, Lord, we pray, Lord God, for Zia, Lord God, kay Kylie, Lord God, at Tingin, Lord God, kauban siyang mga iso, Lord God, o siyang Papa, in the name of Jesus. Lord, we pray, Lord God, ikaw magahatag ka muna, Lord God, o good health and strength, Lord God, diya sa iyang anak, Lord God, even provision, Lord God, sa iyang entire family, Father God, o siya karababaya ka na dan siya na si Lord, we pray, Lord God, for second family, Ginoo, kauban, Ginoo, long Father, O God, hallelujah, the RV, Lord God, even kay Karen, kay Kester, Lord God. Lord, we pray, Lord God, bless this, Lord God, the second family, Lord God. Ikaw pakamunay, Ginoo, magahatag, Lord God, o ganaganing, kanang happiness, diya sila, Lord God, sa ilang baby, Father, O God. Even, Lord God, na Lord, mas maging faithful pa sila diya kanimo, O Diyos, in the name of Jesus. Lord, I believe, Lord God, that you are preparing them, Father God, sa kadako, pag Ginoo, nga kanaganing plano, silang kinabuhi, Lord God, silang purpose, silang kinabuhi, Lord God. Lord, we pray, Father, O God, as they continue to submit themselves diya kanimo, O Diyos, ikaw pag Ginoo, magahatag, Lord God, mag-expand, Lord God, sa ilang territories, Father, O God, in the name of Jesus. O siya karababaya ka na siya na si Lord, we pray for that one family, Lord God, and Lord, continue to bless them, Lord God, their work, Lord God, the Lord, their client, Lord God, na may mong faithful diya kanimo, O Diyos, even, Lord God, sa kauban ni Devin and ni Amber, Lord God, Lord, we pray, Lord God, that you will ganing arrange everything, Father, O God, na nahan yung Ginoo ang hapsay, Lord God, ng panginabuhi nila, Father, O God, Lord, as you continue to use them as channel of blessings to others, Lord, ikaw, Father God, magapalangko, Father God, sa ilang territory, Father, O God, in the name of Jesus. Hallelujah, siya karababaya ka na siya na si Lord, even, Lord God, sa Espanyol family, Lord God, kay Noriel, Ginoo, Lord, bless his life, Father, O God, together with his family, Ginoo, ikaw pa, Ginoo, magahatag, Lord God, o good health and strength, yes, Lord God, provision, Father, O God, even, Ginoo, sa Andriano family, Ginoo, kay Atelia, Lord God, kay Jeka, Lord God, kay Giselle, Lord God, Lord, I pray, Father, O God, na Lord, tagayin sila, Lord God, o kaawaw diya kanimo, Lord God, tagayin sila, Father, O God, na naabot kanunay, Lord God, ang faithfulness diya kanimo, Lord God. Lord, I pray, Father, O God, di ko maghahatag kay Atelia, Lord God, o langit ko niya kaalam, Father God, on how, Lord God, to manage everything, Father, O God, even Ginoo, sa mga ginatubang, Lord God, Lord, speak to her, Father, O God, reveal everything diya kaniya, O Diyos, o kung sa, Lord God, ang plano, Diyos mo, Lord God, sa iyang kinabuhi, Father God, in the name of Jesus, even, Lord God, sa tuas family, Lord God, kaya Inda, Lord God, kauban ni Ken, Lord God, ni Hannah, ni Jillian, Lord God, Lord, I pray, Lord God, bless the tuas family, Lord God, abundance, Lord God, diya sa ilaha, Father God, provision, Lord God, above all, Father, Lord God, good health and strength, Lord God, Lord, we pray, Ginoo, ikaw mag-bless diya sila, Lord God, together, dito sila mga partner, Lord God, o sa anak ni Ken, Father God, in the name of Jesus, hallelujah, kung siya karababaya, karada siya, si Lord, we pray, Father God,
Ushakara babaya karada sharasi. Oh, hallelujah, Father God. Lord, even we pray, Father oh God. Hallelujah, karada babaya karada shari. Kayan yan, Father God, together with his family, Gino, sa iyang papa, sa iyang mama, oh Diyos, sa iyang mga kaisuna, Lord God. Lord, sa iyang pag-eskwela, Lord God, that guide her, guide him, Father oh God. Ikaw pa maghahata, Lord God, langit ko niya kaalam nila sa iya, Father God, in the name of Jesus. Even kay Ate Melody, Father God, kauban ni Jesus, Father God. Lord, bless her life, Lord God, as she continue, Lord God, na mapagamit niya, kanimo, oh Diyos. Lord, ikaw gino nakakita, Lord God, nakadungog siya mga pag-ako, and I pray, Father oh God, ikaw gino magatubang ni India, Father oh God, whatever her heart's desire, Father oh God, bless her life, Father oh God, together with his entire family, Gino, even, Lord God, kay Maylin, Father oh God, sa iyang anak, Gino. Lord, I pray, Lord God, that you can see, Lord God, her needs, Lord God, that you can see, Lord God, her desire, Father oh God, and Lord, I pray, Lord God, ikaw gino magatanggo, Lord God, sa iyang panginahanlan, Lord God, even with health and strength, niya sa iya, Father God, I believe, Father oh God, nga na kay plano, Lord God, diha sa iyang kinabuhi, O Diyos, in the name of Jesus, hallelujah, siya karababaya ka na siya na si Lord, even sa kinabuhi na Teresa, Lord God, kauban ka nuna, and kay great bless them, Father oh God, mightily, Lord God, faithfully, Father oh God, even, Lord God, I pray, Ginoo, kay Cesar, Lord God, sa iyang pa-eskwela, in the name of Jesus, Lord, knowledge and wisdom be upon her, Lord God, provision, Lord God, sa iyang pa-eskwela, Father oh God, even kay Karen, Lord God, in the name of Jesus, Lord, bless them, Lord God, even kay Iboy, Lord God, na Lord, layo man sila, Lord God, sa matagusa, Lord God, layo man sila sa ilang ginikanan, but Lord, bind them, Lord God, provide their needs, Lord God, even, Lord God, we pray for Ate Lizelle, Lord God, kauban ni Kuya James, in the name of Jesus, Lord, bless the Holland family, Father oh God, and we pray, Father oh God, ikaw, Ginoo, magadumong silang pag-ampo, O Diyos, whatever your plans for them, Lord God, maukini, Lord God, ang matuman, O Diyos, in the name of Jesus, o siya karababaya karada shararasi, karababaya karada shararasi. Oh, hallelujah, Lord, ikaw, Father God, magapadayon, Ginoo, magabless, Lord God, even sa Mungkayo branch, Lord God, Motivista branch, Father God, in the name of Jesus, that Lord, all the leaders there, Father God, the children, the youth, Father God, will continue, Lord God, to be faithful, dihakan niyo, Lord God, even, Ginoo, na wala man sinanay physically dito, Lord God, that Lord, sila, Ginoo, magkaroon, Father God, o ganagaling understanding, Lord God, of faithfulness, dihakan niyo, Lord God, that Lord, sila, Ginoo, mag-focus, dihakan niyo, Diyos, dili lamang, Lord God, sa presensya ni Nanay, but Lord, yasin mo ang pulong, Father God, hallelujah. Hallelujah, siya karababaya karada sharada. So Lord, we pray, Father God, even, Father oh God, sa mga attendees, Lord God, sa retreat, Lord God, dito sa Mungkayo, ito TV sa that, Lord, tagaay sila with excitement, Father oh God, hallelujah. Even we pray, Father oh God, for our land, Lord God, the Philippines, Lord God, Lord, bless our President, Lord God, bless the Senates, Father oh God, hallelujah, Lord, even, Lord God, bless, Lord God, ang kung kinsa, Lord God, ang kanang imong ibutang, Lord God, sa mga posisyon, Lord God, that Lord, everything, Lord God, na transparency, Father, oh God, na Lord, ikaw, Ginoo, mag-reveal, Lord God, sa corruption, Lord God, sa Philippines, Ginoo, ka Lord, make this land, Lord God, a holy land, Father, oh God, make this land, Lord God, abundance, Father, oh God, in the name of Jesus, Lord, tanggala, Ginoo, ang bisan kung sa Ginoo, ang anaa, Lord God, sa Senate, Lord God, na dili maayo, Father, oh God, hallelujah, Lord, we pray, Father, God, even here in Davao City, Lord God, we pray for peace and order, Father God, Lord, continue to bless, Lord God, our city, Father God, in the name of Jesus. Even we lift to you, Lord God, the Alida, Lord God, hallelujah, the Women's Center, Father God, the Food Bank, Father God, that Lord, ikaw, Ginoo, mag-bless ang mga institutions, Father God, hindi ka mga organizations, Father God, that Lord, daghan pa mga sponsors, Ginoo, ngayon mong ipadala, Lord God, in the name of Jesus. Hallelujah, siya karababaya, karada, shararasi, karababaya. Oh, hallelujah, siya karababaya, karada, shararasi. We continue, Lord God, to lift, Lord God, our prayers, dihakan niyo, Lord God, their kingdom come, their will be done, Lord God, sa matagusa ka namo, Father God, in the name of Jesus. Hallelujah. Oh, siya karababaya, karada, shararasi, karababaya, karada, shararasi. Karaya kaya suka baba kaya si karaya anda suka baba kaya arasi karaya kaya suka baba kaya si arala kaya. Lord, as we continue to pray in your name, Father God, Lord, continue, Father God, to give us, Father God, our daily bread, Father God. Lord, salamat, Ginoo, na ikaw, O Diyos, ang tumuran sa among mga panginahanglan, o ikaw, Ginoo, na makita, O Diyos, sa kananamong mga panginahanglan, Father God. Lord, salamat, Lord, that you give us, Father God, hallelujah,
Lord, ako mga panginahanglan, Lord, spiritually, Father God. Lord, ikaw, Ginoo, mag-increase ka na mo, Lord. Even, Lord, ang among mga prayer life, Ginoo, that you must increase in our life, Father God, and we must decrease, Father God. Lord, thank you, Father God, hallelujah, na ikaw, Ginoo, hallelujah, Lord, magkapatubo sa matang usa, Ginoo, that we will grow, Father God, o kana, Lord, ng spiritual maturity sa matang usa, Father God. Lord, salamat, Lord, that you will continue to ignite us, Father God, hallelujah. Lord, sa among paglong, diha kanimo, Father God, your presence, in our lives, Father God. Ang imong mga pulong, Lord, we will continue to abide, Father God. Hallelujah. What is true, diha kanimo, Father God. Thank you, Lord, that you are our bread of life. Ginoo na kami, Lord, dili lamang mabuhi sa tinapay, apan mabuhi kami, Ginoo, pinaagi sa mga pulong na gigawa diha sa imong mga baba, O Diyos. Lord, salamat, Lord. Hallelujah. Lord, that you are God, Father God, a generous God sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, thank you, Father God, that we will continue, Father God, to seek you praise, Father God. Hallelujah. Your righteousness, Father God, hallelujah, and your kingdom sa among mga kinabuhi, and all things will be added ka namong, Father God. Lord, salamat, Lord, na ikaw magatudlo sa among mga kasing-kasing, Father God, hallelujah, na sa tanang butang, O Diyos, tanang sitwasyon, Father God. Lord, you will be our first thing first sa among kinabuhi, that you will, Father God, top priority, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, align our heart, diha kanimo, Father God. Tune in our heart, diha kanimo, Father God, in the name of Jesus, O Lord. And Lord, salamat, Lord, na ikaw, O Diyos, mga padayon, Ginoo, mga provide sa among mga panginahanglan, that is according to your, Father God, hallelujah, Lord. Thank you, Father God, that you will provide all our needs, Father God, according to your riches and glory in the name of Jesus Christ. Lord, salamat, Lord, na ikaw nakakita, Ginoo, sa among mga panginahanglan, Father God. Even, Lord, hallelujah, Lord, kami, Ginoo, tulungin among mga kasing-kasing, Lord, na maging mahinatagon, diha kanimo, Father God, that we will faithful what is due, diha kanimo, Father God. Lord, teach our heart, Ginoo, na naaloy ang kalipay, Ginoo, sa among mga kasing-kasing, ang mahinatagon, Ginoo, diha sa imong kinarian, O Lord, o sa among mga kaisuunan na nangyahanglan, Father God. Lord, continue to bless us, Father God, na among mga kinabuhi, Lord, will be a blessing to everybody, O Diyos, in the name of Jesus Christ. And Lord, thank you, Father God, hallelujah, that you are the source of everything sa among mga kinabuhi, Father God. Salamat, Lord, hallelujah, that you are so generous, God, kanamo, Father God. Lord, thank you, Lord, that you are on time, Father God, and everything, Ginoo, na ikaw, Ginoo, mag-provide sa among mga panahanglan, Father God. Salamat, Lord, for the Spirit, Father God, hallelujah, of contentment kanamo, Lord, na kami, Lord, maging kontento, Ginoo, sa mga butang na naa kanamo, o kanaa, Lord, at akong pagpasalamat, diha kanimo, Father God, whatever the things, Father God, even, Father God, the small blessing, Ginoo, na naa kanamo, Lord, hallelujah, Lord, ang mga unseen blessing, Ginoo, na kani, Lord, ang among ginapasalamatan, diha kanimo, Father God. And Lord, thank you, Father God, na sa among mga paglakaw, O Diyos, Lord, kami, Ginoo, malaugon, kauban nimo, Father God, because you are with us, Ginoo. And thank you, Father, that we are more than conquerors, Father God, in all things sa among mga kinabuhi, pinaagi sa imong pagligugma kanamo, O Diyos. Lord, salamat, Lord, hallelujah, na ikaw, Ginoo, magapahilayo kanamo, Lord, for all the temptation, Ginoo, and deliver us, Father God, from evil, Father God. Lord, salamat, Lord, na sa among mga paglakaw, Lord, we will use on, Father God, we will put on, Father God, hallelujah, full armor, Father God, sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Ginoo, hallelujah, O Lord, that we will put on, Father God, the breastplate of righteousness, O Lord, na kani, Lord, maging a defensive weapon, Ginoo, sa among pagamiton, Father God, over the works of enemies sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord, that you will continue to guard our hearts, Ginoo, na walay dili maayong mga emosyon, Father God, even, Lord, mga discouragement, Father God, hallelujah, Lord, disappointment, Father God, Lord, ang mag-take over, Ginoo, sa among mga kasing-kasing, Father God, na ikaw lamang, Ginoo, hallelujah, O Lord, ang pinaagi sa imong pagpangataro, O Diyos, kami
kami, Lord, manginabuhi, Father God, na matarong kauban mo, O Diyos. Lord, salamat, Lord, that we will put on, Father God, and use, Father God, the belt of truth, Ginoo, na kami, Lord, maging hugot sa among mga kinabuhi, ang imong mga kamatuuran, Father God. Thank you, Lord, for the spirit of truth, Ginoo, na kami, Lord, hallelujah, mag-auban ka na mo, Father God. Salamat, Lord, sa imong mga pulong, Father God, that we can shall, Father God, we can free, Father God, for all the bandages, Ginoo, sa kaaway sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord, na kami, Lord, magapatayo, mag-apay sa imong mga pulong, Father God, na imong mga pulong, Lord, buhi, Ginoo, sa among kinabuhi, and it can penetrate in our soul and spirit, Father God. Lord, salamat, Lord, na sa among mga paglakaw, Diyos, Lord, among pag-auslugon, Ginoo, ang imong mga sandalyas, Father God. Lord, thank you, Father God, hallelujah, Lord, for the boldness na imong ihatag ka naman, Lord, even, Lord, the confidence, Ginoo, to stand, Father God, what is truth, sa imong mga pulong, Father God, to stand, Ginoo, hallelujah, to share, Father God, hallelujah, Lord, sa imong mga pulong, Father God. Lord, salamat, Lord, hallelujah, na ikaw magpapadayon, mag-anoint ka na mo, Father God, even, Lord, the double portion sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord, sa imong pagsustain ka na mo, Lord, even, Lord, sa mga ministry, Ginoo, na imong itras sa matag gusta ka na mo, Father God. Lord, kaning tanan, Ginoo, dili na mo mabuhat, Ginoo, kung wala, O Diyos, ang imong pag-upan ka na mo, o pagsustain mo sa matag gusta ka na mo, O Diyos, in the name of Jesus Christ. And Lord, salamat, Lord, hallelujah, na kami, Ginoo, magkapatayon, magalakaw, Ginoo, kauban, O Lord, ang imong mga offensive weapon, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Lord, that the shield of faith, Ginoo, Lord, kani, Lord, among gagamiton, Father God, that you will increase our faith, Ginoo. Lord, salamat, Lord, na kami, Lord, magpapatayon, Ginoo, magatindog, Father God, na nalod ang kalikon, Ginoo, among pagpuli, kanimo, whatever the situation, Ginoo, na among pag-atubangon, Lord, we will walk in faith, Father God, and we will not walk in our own sight, Father God. Lord, salamat, Lord, that you are the author and the finisher of our faith, Ginoo, and no form of weapons, Ginoo, and we shall prosper, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Father God, na naa, Lord, hallelujah. Lord, ang imong pag-uban ka na mo, Father God, na no scheme of enemies, Ginoo, hallelujah. Lord, ang mag-penetrate, Ginoo, mag-manifest ka na mo, Father God, in the name of Jesus Christ. And Lord, salamat, Lord, na sa among mga paglakaw, Lord, among pagamiton, Lord, ang imong helmet of salvation, Ginoo, na mag-protect sa among mga pagulanguna, Father God. Lord, ikaw, O Diyos, sa angay, Ginoo, hallelujah, mahimaya, O Lord, in every our thoughts, Ginoo, in our mind, Ginoo, ng imong mga pulong lamang, Ginoo, ang ngayon na magpabilin amin, Father God. Lord, salamat, Lord, hallelujah, na every time, Ginoo, na, Lord, ang mga negative thoughts, Ginoo, Lord, gani, Lord, hindi makapenetrate ka na mo, mag-manifest ka na mo, Father, gani, Lord, mag-corrupt ka na mo, Father, in the name of Jesus. Salamat, Lord, na kami, Lord, inungtog sa matag usab, Ginoo, na ikaw lamang, Ginoong Jesus, ang nagluwas ka na mo, Lord, pinaagi, diha sa pagkansang nila, diha sa imo sa krus, o ang imong binilhing dugo, Ginoo, mao, Lord, na naghatag o kagawasan ka na mo, Father God, in the name of Jesus, O Lord. Salamat, Lord, sa kaluwasan na imong ihatag ka na mo, Father. Thank you, Lord, for your grace, Ginoo, in the name of Jesus Christ. And Lord, salamat, Lord, sa among mga paglakaw, Diyos. Lord, among pagamiton, Lord, ang imong sword of spirit, Father God, ng imong mga pulong, Ginoo, maging rema sa among mga kinabuhi, O Diyos. Lord, salamat, Lord, hallelujah, O Lord, ng imong mga pulong, maupili ang imong ginhawa, O Diyos, na maghahatag, Ginoo, pagtulo sa matag usa, magkakorek, magalipyong ka na mo, o magatrain ka na mo, Lord, how to live righteous kauban mo, Father God. Lord, salamat, Lord, na imong mga pulong, among pagamiton, Lord, to break the work of enemies sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord, na sa among mga pagkakaw, Lord, we are more than conqueror, Father God. Hallelujah, na walay buha sa kaaway, Ginoo, hallelujah. Lord, hallelujah, mag-penetrate, mag-manifest ka na mo, Father God. Thank you, Lord, sa kusog na imong ihatag sa matag usa, that you are with us, Father God, and acting ka against us, Father God. Lord, salamat, Lord, hallelujah, na ikaw, O Diyos, magpapatayon, Ginoo, mag-auban sa matag usa ka na mo, Father God. And Lord, thank you, Father, that you will ignite us, Father God, that the spirit of fire, Ginoo, mag-ignite ka na mo, Father God, na kaning mga armor ni mo, Ginoo. Lord, among pagamiton, Father God, kaupan
sa mga purpose ani sa among mga kinabuhi, Father God, that it can useful, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord. Hallelujah, na ikaw lamang, Ginoo, ang ay mahimaya, pasidungan o kalagaran sa among mga kinabuhi, Father God. And Lord, salamat, Lord. Hallelujah, na sa among mga paglakaw, Father God. Lord, anaa, Lord, ang imong health to protection, Ginoo, na makasurround ka namo in all areas sa among mga kinabuhi, Father God. Salamat, Lord, sa mga anghel na imong ipuman ka namo, na mag-guard ka namo in all our ways, Father God. Thank you, Lord. Hallelujah. Lord, anaa, Lord, ang imong pag-protect sa matalusan, that you will continue to cover us of your most precious blood, Father God, that we are secured into your hands, Ginoo, that we are secured by your blood, Father, in the name of Jesus Christ. Lord, thank you, Lord. Hallelujah, that you are our fortress, Ginoo, our refuge sa among mga kinabuhi, na angay namong balikan, Ginoo, pasidungan o galagaran sa among mga kinabuhi, Father God. And Lord, thank you, Father God. Hallelujah, O Lord. For this evening, Father God, ikaw magasiyo, Ginoo, sa among mga pag-angko, na pinaagi sa among mga pagtuo, Ginoo, kani Lord, imong tubagon, Ginoo, according to your time and according to your purpose, Ginoo. Lord, salamat, Lord, na hindi ni angay magabalaka, Ginoo, pagpos, Ginoo, kami, Lord, magabatayon, Ginoo, magapasalamat, dihakan mo, Father God. Thank you, Lord, for your goodness, Ginoo, for your loving kindness and your faithfulness sa matang usa ka namo, Father God. Dalaygon ka, Ginoo, o walay katapusan sa matang usa ka namo, Father, na ikaw lamang, Ginoo Jesus, ang ay napasinugan o kalagaran, Father God. For thine is the kingdom and the power and the glory forevermore sa among mga kinabuhi, Father God. Thank you, Father God, o kanintanan o Diyos, ang pinabalik ang lubog ng himaya, o kanta ko ba pasalamat alang lamang niya kanimo o Diyos, in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen and amen. Praise the Lord. Kung natulog ka, huwag kasi kayo mga offering. Kaya sa tuloy na Ginoo. Ama, nangalangin mo, salamat, Lord God, sa iyong kamaayo, Father, sa mga Ginoo, Lord God, that really you are our Jehovah Jireh, and your provision shall be seen in our lives, O God. Lord, salamat, Ginoo, sa iyong pagkakatiluan mo sa mga Ginoo, Lord God. Lord, we pray, Father, ikaw, Lord, madayon, Lord, magalambo, Ginoo, sa every sources of income, Ginoo, sa iyong katawan, Ginoo, Lord God. Lord, sa naayong mga pananong, sa kayupan, Ginoo, Lord God, ikaw padayon, Lord, ang mga protect, Ginoo, Lord God, from any pestilence, O God, and thank you, Father, Lord God, for the abundance of harvest and season around our season, Lord God. Salamat po, Ginoo, Lord God, ikaw mag-multiply, Lord, sa mga kakayupan, Ginoo, Lord God. Father, salamat po, Lord, sa tayo mga businesses, O God, ikaw, Lord, padayon mga palanggo, Ginoo, sila mga negosyo, Lord God, na sila continue to trust in you, Father. Lord, salamat sa mga long-term, Lord, na mga clients, Lord, na imong ikahatag, Ginoo, Lord God. And Father, salamat po, Ginoo, na ikaw padayon, Lord, ang mga hatag po, Ginoo, Lord, o kalipay, Lord God, Lord, as they expand, Lord God, they will see, Lord God, na ikaw, Lord, ang nagtatagpo sa iyong mga pagkinahanglan, Lord God. Salamat po, Lord, sa mga nagtatrabaho, Father, ikaw, Lord, ang ulo, Lord God, o ikaw, Ginoo, Lord God, ang lahat magagamit kanila, Lord God, Lord, as an asset, Lord God, sa every work resource na mo sinagutang, Ginoo, Lord God. Thank you, Lord, that you have blessed the work of every hands of your people, Lord God. Even, Ginoo, sa mga kaisunan naman, Lord, na magbiling sa ilang mga malimalay, Father. We pray, Father, na ikaw palay maghahanap na nila gusto kung kapasko, maing lapas, Ginoo, Lord God, as we prepare, Lord God, everything, Lord, sa mga malimalay, Ginoo, Lord God. Ikaw, O Diyos, Lord, ang maghahatag na nila ng kalipay, Ginoo, Lord God. Salamat for providing their needs, O God. And thank you for, Lord, na ikaw, O Diyos, ang mga bless sa mga estudyante, Ginoo, Lord God. Lord, that they are the head and not the tail, Father, as they continue to trust in you, Father, Lord God. Salamat, Ginoo, na ikaw, O Diyos, ang mahimaya, Lord, sa kinabuhi sa mga estudyante, Lord God. Lord, na nagasunod, Lord, na natuod ihakan mo, Lord God. Lord, karong gabi na, we pray, Father, Lord, kaning mga offering na mo, Lord, imo i-bless, Lord God, na magamit for the expansion of your kingdom and your territory here on earth, O God. Thank you, Lord God, na Lord, walay gamay, dako diha kanimo, Lord God, as we give, Lord God, what is due to you, as we give,
Lord God, cheerfully, Lord God, generous heart, with a generous heart, Lord God. Salamat Ginoo, Lord God, sa imong padayon, Lord, nga paghatag, pagtakbo sa among mga panginahanglan gikan sa gamay hangtod sa dako, Father, Lord God. Wala ginilaing dalampanan mo, Diyos, kundi ikaw lang inyong susunod. Lord, ikaw, Lord, ang mahimayan, Lord God, tunagi sa among mga offering, Lord God. Dito na, Lord, ang mga ginaampo, in Jesus' mighty name, Amen. guidance para sa matang sa kanang na hindi ko rin sa pagbuban niya ng inuusap mo para mapulutan ka ng gabi, Lord. Lord, we pray para sa Panginoon mag-prepare ka ng Lord God, sa mga sinasunod God, prepare us physically, Lord God, mentally, Lord God, spiritually, Father, Lord God, even dito sa mga sumusunod na Lord God, ang paglatrabaho. Lord, we pray, Lord God, for your protection, Lord God, yung mga sa mga panimalay, Lord God, safe and sound. Even we pray, Father God, sa mga pagkatulong ka, Lord God, Lord God, ito mag-protect ka na mo, Father God, God, sleep, Father God, na wala rin ko, ang yawa, ang mo, mga nadaot, Lord God, sa mga kinabuhi, Father God. Even we pray, Father God, ikaw maghahatag ka na, good and sleep, Father God, maghahatag ka linaw, Father God, wala yung mga distractions dito sa mga una, Father God. We thank you, Lord God, sa pagbubat ka na, Lord God, in our entire prayer, Father God, Lord, we praise and we pray, Lord God, victory, Lord God, about victory, dito mo, Lord God, gabi, Father God, even dito sa entire life, Lord God, sa entire week, Father God, Lord God, salamat, Lord God, sa imong grasya, Lord God, even, Lord God, sa imong kalinaw, ang gihatag, Lord God, sa imong faithfulness, Lord God, ka na mo, Lord God, we pray for, Father God, ikaw pag ito maghahatag, Lord God, padayon, Father God, o kanaganing, kinabuhi, Lord God, na kanunay madabog ko, Lord God, sa matag ko sa Lord God, na Lord, we honor you, Father, O God, we give your name, O high, Father, O God, we Lord God, tonight, ito sa mga pagpapalo, Lord God, o kinitanan, ang ginabalik niya, at mo, O Diyos, dumugong himaya, diyan sa iyong pangalan, Jesus, we pray, Amen.